Ubekiwe endlini yakhe yekugcina lomuhla ummeli wemalungelo ebantfu Thulani Rudolph Maseko. Thulani Maseko ubulewe bantfu labangatiwa ngekumdubula ekhaya eKaluhleko ngato tinhlavu letintsatfu letamshaya enhloko avele wafa. Kantsi-ke sive lesinyenti ngendlela lemangalisako sihlangene lomhla lesifaka khona lesifaka ekhatsi tinyonyana letehlukahlukene kutomvalelisa lelichawe. Kantsi-ke ngakulonye hlangothi uchaziwe Thulani kokuthi ngumuntu lebekubonaliseka kokuthi ude emagcubuni emuntu mangabe beni kadze ninetinkinga benitilungisa kuphela ngaleso sikhathi. Noko-ke libandla lemaweseli ngilo lelicale kuchuba lona msebenzi asisibone kokuthi kuhambe njani. Ukucula, but I'm going to sing in the New Jerusalem. And we are saying as libandla lamawesile to say, even if you cannot sing now, but the time will come for you to sing and for you to rejoice. And in Eswatini, and ithi le verse xa iphela uthi lo mbali khumbula Simakadze. And we are saying as the Methodist Church of Southern Africa, sithi Sister Nell, God will remember you. God Sikulomhlaba lelive laseSwatini losibeke kulo sikulesimo lesibonakala si abnormal kepha siyalibona liJerusalema lelisha Sinalo lithemba ngobe lokukhulumile wena evini lakho awutiphikisi. uNkulunkulu lothe udala umuntu umbeke emhlabeni wamfananisa nawe wamniketa nemagunya wafuna ukuthi aphile impilo lefunwa nguwe aphilisane nalabanye futhi ngebulungiswa nangebuhle Babe siyabonga ukuthi noma tinhlitiyo tidzabukile kepha uyasikhumbuta namuhla letethembiso takho. Sibese ke isidumbu sakhe Thulani masiphuma khona laphayana ethendeni ekhaya sabe sesiniketwa wona laphayana eh tinyene ehlukahlukene kokuthi timchube tihambe nayo ngelisibo walabo labatalujabulela nayo kwabe ngilapho ikakhulu bamchuba bahamba naye baze bawogega naye bachamukela khona lapho bekatawubekwa khona endzaweni yakhe ekugcina. Kube sekufika sikhathi sekuthi kusale kwehla lona libhokisi. Kube ngilapho kube lusizi netinyembeti naselehla libhokisi lakhe Thulani lishona khona emhlabathini asesibone kuhambe njani. Kantsi-ke lo msebenzi bowukadze ufaka ekhatsi bameli lebekadze basebenta naye Thulani wakaMaseko. Bekadze ifaka ekhatsi tinyonyana letehlukahlukene. Bekadze ifaka ekhatsi nalababuya emaveni lehlukahlukene le eNingizimu Afrika nakhona phesheya. Kantsi-ke labaningi bowubeva nje baticocela kwekutsi lona lohambile bekukadze kuliqhawe futsi-ke kute umuntfu bekakadze kubonaliseka kutsi uhambe angevani naye wonke umuntfu bekakadze angumngani wakhe. Ndzabeni Channel eMaswati ngiJustice wakaDlamini ngalihleko eBhunya.